Mae'r lleoliad yn anarferol, ond mae'r cyfle yn unigryw. Am y tro cyntaf, mae'r merched yma'n cael cyflwyniad llawn I fyd peirianneg a thechnoleg. Mae'r labordy teithiol yn rhoi hwydd hynt I arbrofi. Ac am unwaith does na ddim bechgyn yn cystadlu am sylw. Pan maen nhw'n dod I fewn i'r bws I ddechrau, mae yna rhai o'n nhw'n cael braw yn gweld yr offer. Ond erbyn nhw adael, dwi'n meddwl bod nhw wedi cael rhywfaint o hyder. Rwy'n heddi fi'n deall mwy o bethau, mae fe wedi helpu. Sy'n gwybod os rwy eisiau gwneud pan fyddai'n hun fel gwaith neu rhywbeth, ond byddai'n cymryd gwyddoniaeth. Falle byddai'n mynd I coleg a wneud ffiseg yw fy hoff pwnc. Mae yna ofyn ar ysgolion heddiw I ddileu'r rhagfarn ac I ddysgu gwyddoniaeth I bob disgybl, yn unol â'r cwricwlwm cenedlaethol. Ond mewn rhai pynciau mae hi'n gallu bod yn frwydr. Dydy o ddim fel yr hen ddyddiau bod merched yn dim ond yn gwneud coginio a gwnïo, ond maen nhw dal chydig yn ddihyder hefo peirianneg mwy na gwyddoniaeth, a mae hwn yn rhoi cyfle da iawn iddyn nhw, gael ceisio rhoi Di dwylo ar yr offer yma a gwneud rhywbeth ymarferol. Ydych chi'n meddwl bod rhai o wyddonwyr y dyfodol yma heddiw? Wel ydw, siŵr, gobeithio. Beth bynnag yn gyda nhw I gyd mynd am y gwyddoniaeth yn ddirodol. Mae llawer o'r merched yma heddiw wedi cael agoriad llygad, ond dim ond dechrau ydi hyn. Y gwaith caled rwan fydd cynnal y diddordeb am flynyddoedd I ddod. Gwaith dosbarthiadau fel hwn yn ysgol Llanhari ydy adeiladu ar y seiliau cynnar a meithrin gwyddonwyr yfory, boed bechgyn neu ferched. Ond mae angen anogaeth arbennig ar rai disgyblion. Mae'n bwysig iawn bod merched yn cael cyfle I wneud y pethau maen nhw'n credu dydw mae'n bechgyn sy'n gallu gwneud. Maen nhw'n cael cyfle cyfartal yn ysgol a ni'n ymwybodol iawn o hwnna yn Llanhari, ond fi'n credu ambell I waith bod y merched yn meddwl bod rhywbeth fel peirianneg ddim yn gallu bod yn gyrfa iddyn nhw. Mae nifer y merched sy'n mynd yn ei blaen at gyrsiau peirianneg wedi dyblu mewn degawd, ond maen nhw'n mhell ar ôl y dynion o hyd. Heddiw fe wnaed rhywfaint bach I nioni hynny. Right, so if you press the F10 again.